Vise-Prezidente Bankada PLP, Francisco de Vasconcelos, husu Komandante Polísia atu halo klarifikasaun iha meza Parlamentu Nasionál kona-ba kazu joven ida tara an iha sela detensaun Caicoli, Dili. Vise-Prezidente Bankada PLP Francisco de Vasconcelos hato'o lamentasaun ne'e ba jornalista sira iha uma fukun Parlamentu Nasionál Dili, segunda-feira semana ne'e. Komu deputadu sira, Parlamentu sei iha períodu de resesu nian, mas ha'u hatete ona ba prezidente komisaun A, B, atu bolu komandante polísia para tenke halo klarifikasaun ba ida-ne'e, porque ne'e labele, ema iha tahanan ne'e, nia bele sai de'it, ne'e labele mate mane. Ne'e tenke prosesu justisa, labele tindakan desizaun sira mendahului prosesu. Ne'e labele. Uma vez que nia mai soe mai detene ne'e, nia seidauk sala. Tribunál dehan sala, mak sala. Mas tan saida mak derrepente nia tau tali ba, nia tau tali. Aleinde ne'e, deputada bankada KHUNTO Olinda Guterres akresenta dehan presiza klarifika iha meza parlamentár. Presizamente halo investigasaun kle'an ba polísia sira. Polísia ne'ebé momentu halo seguransa ne'ebá presizamente bolu, i bele-bele mós bolu komandu PNTL atu bele mai fó esklarese ba liuhusi Parlamentu ne'e para atu bele família sira bele rona. Ou se di'ak liu, Ministru Interiór bele mai, hanesan señór Taur, Ministru Interiór mak ne'e, se la mai mós, nia vise mai, se la mai mós, señór Komandante Polísia Nasionál tenke mai para halo esplikasaun. Tanba saida, razaun saida? Ne'e joven di'ak oan ida. Ita kuandu ita-nia oan lakon, ita sente, ita-nia sentidu lakon. Ba sé de'it, ha'u fuan moras. Tanba la balu, la'ós ha'u-nia oan mai de'it, ha'u fuan moras. Ha'u fuan moras tanba joven ki'ik oan ida. Nia mós bele kontribui ba nasaun bele. Tanba ne'e hanesan reprezentante povu, lamentavel tebes ba kazu ne'e. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.